tiga incensire quana erio menye dimo kentari korosa goika ngomoiko namanyire negenire Yeso tokwerete asomote amanyinga akanyitekera nakyo moyo ne uragoke konda kororaye tiganyiwe lyogiriao nyaberwa sobuya namanyire negenire Yeso tokwerete asomote amanyinga akanyitekera. Umuya tata omuboli oito omorendi morayo bakona koigwa banene ne chinga kiechi mbia munase ng'encho yobuya bwao bongeso obogima bwaito ande mbia munase amarika omonene tata agochiko tosemia buna bono togochiko yarigereria togokwarigania omuya onyare koba omonyakerogo onyare gotoraa ande onyare gotosemia na abamichu baito bonsio buna bagotegerera banyare koigwa korwa asore na kogosaba na okogania goito omogaso ekiagera twasabire tore omwana wa Yesu Kristo motori oito. Amina. Mbia mono abaminto abmochi kubwaterana barabwo neyo minto Damaris Choki noyo minto Rose Mong'are amona oyo minto Edwin Momanyi twabariganirie asa amaegeri arero na tochi kwegerigwa buna Nyasaye agototoria. Damaris tuchaki ange semeyo. Amina. No monene tato ito agototoria. Abanchwa omonene no moroberi oyo yabwate korukare kuru butongi bwense egera arengerete buna agototoria. Moroberi oyo yabwate naenda akayoikirania sekerengo keria keroyo moito abegetwa amona koigwa obuya obo no bwanchani obwaye. Abanchwa omogano ito mochakano ito gochagete no omogano obwate omong'uso mochakano obwate omong'uso bwokorokia buna amabera aya anyasaye oito arenge ogochakana omwana omoke orenge emetienyi 18 omwana ogototebia omwana oyo akamana korororo ase achari akagwa ase engoro yarenge ase maega ya enyomba naende ekero agume chifuti 22 agasoa ime omwana omosini na emetienyi 18 mari ase engoro abanto bechi media bagacha bache korora omwana oyo ng'aki are moyo mari engoro naende kera omonto akaba abwate omoichano aganereti korora na amabera na omong'uso ng'aki Yeso gaki ogocha gokonya omwana oyo anyare korumaria kare moyo moroche omwana buna are omoke naende buna are omoke buna amabera akobucha bono bakaganyerera kera oyomo arigerereti buna omwana oria ekeng'werere mari akona korera buna omwana oria omoke akona korera akona korangeria mama agwantiga bakarigereria na amabera naende ase obuya bwa Nyasaye akona kong'usua akona bakana kosuguma omoika gochia naria omwana tabasa koborwa embeo bakana kotema buna baranyare gokonya omwana oyo naende ase okoganya kwabo na okoganereri kwabo na ogotona kwabo bagatonerana gaki Yeso tororera amabera ikerania omwana oyo anyare koba moyo buna akona kong'uswa kera omonto iga arigerereti na amaiso naende akaganya na with great expectation maya chinkoro chiabo kera omonto bakabamoreke chibicha bakona gwaka barigereti na ekene bono omoyo are oyu bono gocha naende ogosoka omwana kare moyo na gokoreru bakana gotema komobwania komoa embeo komosibia komokonya mpaka agachaka babuya ng'aki omogano oyo okorokia obuya bwa omonene muna agendererete koganio kera oyomo obo ase ogotoreka okaretete kwa bosa kera oyomo arwa ase ogosira kera oyomo enyore ochire okuna kwokogania omonene oito tata abwate buna na omwana oyo baganyererete ache onde tabasa gosira naindu nabo Nyasaye aito abwate emeroberi emiya eywo yokorora na kera oyomo oito osoire ime naende onyare goikerania ogotoreka. Amina. Bono egento ekenene twarorire omwana oyo buna aruseti gokong'usia korwa mari
abantu mbarenga abatenene igoraiga barabo batarenge go participate batabwata ensemo ase okomong'usa korumaria lakini batenene aiga ensemo abande barigereti baganyeti babwata okogania okonene ase chinkoro chiabo yaani barenge spectators Yes. ng'a bono Abatiotereria. abatiotereria batenene Atikonya obogima bagotiotereria obo. bono na intwe twatebiwa bono ng'a ase omoroberi oyo bwogotoreka intwe bono ntobwekaine banto baria torabatiotereria intwe igo torime ase omoroberi oyo yaani ntobwate ensemo ase omoroberi oyo oki bwogotoreka ase ki kiagera nintwe torime nintwe torime nintwe tokoboriwa ng'a iga bono nabo abamalaika bonse baganyete bakoranga gaki omonto nyasaye atunga omonto omuya naende ore omoikeranu ng'aki bono akorogwa ng'aki bono nyasaye arakore amorusia aria bono omobango oyo bogotoreka ekero okorosiwa bono abamalaika bari nabo bari spectators baganyete kabisa na omoyo omonene na okogania ase chinkoro chiabo ng'a tigango torara gaki ng'aki omonto yagocha gotoriwa bono buna yesu agokwaria ase omosaraba igo bari spectators lakini intwe we are apart yaani tore ensemo tore ensemo ndateba ase baria bagochi koboriwa intwe bono nintwe tonka buna babo Jessica kiagera Jessica tarenge spectator Jessica iga arenge nere eactor enene ase okobori gwoko na intwe bono nintwe torororo eactor enene yesu omanyene oyo ogototoria bono nintwe bari togochi koboriwa no tore part of this grand movie eye ense engima esonchete mpaka saitani asonchete ng'aki omoroberi oyo ogochikoba ng'a yesu ogochikokwaria omosaraba amang'ana aya aerire mang'ana ataraera ari no achakerete egasi enene eywo egendete mpaka bono iga naye bakobeka ring'ana erimo muna okoboriwa okomoerio ekwarenge nakwo omoisane komonene nabo igo yaani nane mokiori bwonsi babegete chinguru chiri batumie omaongo kero oyo makoreta ekerengereri kiaye noriorete ekerengereri kiaye bionsi ebi mbiarenge bono biamana ekiamana ng'aki na fai Nokoboria. omoerio onyorere koboriwa onyorere gokonyeka bono na intwe bono tore intwe bono intwe bono ebirengereri bionsi kero oyo omo nere obwate kiaye ime yaye nabo igo amina Amina. Mbuya mono abarigereria ase eng'encho togenderete buya rero eki na egesieri kia gatato ekia kabere kia egetabu kia Abaefeso buna twachakire iga ase eng'encho ya abaria bono bagechakirie ekebuya amaene Paul niga are koba akworokia abasomi aba baye gose abaegeni baegenire Yesu Kristo ase barure natagwati ingai Yesu Kristo anyarga gakora ki gakubarusia bono ki komugano oyo makuru ochi muno mwarimu atwaire buye gang'ana ki ng'amaene nigo tobwekaine inyarukeria enke Jessica egwete engoromari chibuti 22 igo tutabwati kobwa konde natagwati engori eri achite gotong'usa kurumaria obono bubuya bori bwa Yesu Kristo Yesu orio tokwerete ase omosalaba igo bono kitore ime ya Kristo ekogera ntubwate ensemo ase okobori gwoko na twegere no mwarimu gaigang'ana ki ntubwate ensemo ase okobori gwoko nensemo ki ensemo yaito neri eye ensemo yaito nogwanchirana ng'amaene Yesu wakorire ki gwamboririe bono tawara obogima bwane ira obogima bwane kera ekemo ekimbwate kora ki keire gekogera naye obogima bwane gekogera kware kuntiga nkwera ari engoreri mebuno mwana ori Jessica nabo yare kobaigonsire akina ase eng'encho gwantorire naende twamanyire ng'a shetani nababwate okogosereria okonene obokora bwaye bogotong'aina kera rituko naende nere eganga yaye bono kiagototeberi bono onye motegete moba ase ensemo eyo okoboriwa anchirana ng'a Yesu Kristo akore ki abe omoboria bw'obogima bwao iga ekebunga ekenene giare gotorabu tiga ngesome na Abaefeso 2 kiagera Abaefeso moinyore buya ekero twachagete amaegeri aya Abaefeso egesieri kiaye getang'ani ekegima twakerigereria twagekorire rero twasubire Abaefeso egesieri kiaye giakarenga giakabere bono ntete tusome Abaefeso ege ekebungo kiaye egesieri kiaye giakabere orochereru aye orotang'ani mpaka 10 naki tochi korigereria rituko ria rero bono amang'ana agotoraa iga korwa ase Abaefeso eywo 2 inye na 5 egoteba ng'a nonya na ekero keria twarenge tokweta ase ogosaria gwaito agatwa obogima amo na Kristo naki mwatorigwe ase obuya naende agatobokia amo nere agatoisaransia amo nere ase aigoro ase Kristo Yesu amina igo bono abaminto amaene gaki kitogenderete kweyarigania ase amaegeri erituko ria rero manyang'ana ki nabo tobwekaine nyarokeri Jessica to some extent nabo tari to some extent yani nabo turi
onye ntori na Yesu Kristo amaene no tore ali engorerime embeo kwititaime kero embeera atwerere tokoreki tukwere engorerime na linde bono mang'ana aitakoreki aereigo lakini rende asinge nchi obuyobo bwarure kurusiko obukoro ku Yesu Kristo otomirwe gocha gotoboria amaene bono ochire ototeneneire libagatwa bwana tocha gukwama kweli alia ochire no buyobo tatunya tokubutarira elinanya kagotworokeria ase kera ekero ndete tulire linga ekera ekemo abakwete na kung'ainwa na saitani ekogera ekero totebuna abakwete na kung'ainwa na saitani bantu kia egera abantu bakwete mbali kung'ainwa gose mbali gotebera rukende kiagera babese umurandi yago ntebinga umuntu okwete tamanyiti kende bono gukuko ngorokio ko totebira samarika abambalia batananirwe no kwegena kwangu gosoko moigwera ngo kumoigwera Yesu Kristo gosoko moigwera ngo Nyasaye ekogera inyoro omwana oli omonda omwana oli omori bobe ase gitabu kia Luka Luka 10 19 10 gotebutira omumura omori bobe oli ocheta ase Isaka matebi gaki koraki nching'ense emo yane ngoreki ng'ende nchigokora buna mbwenete gokora omumura oria ekero agenda nabachandigete lakini akeiranirira ase ebirengereri biaye nakerairana ase sobo amaene Yesu naki tata oyo agoteba ng'a oyo okwete gose oyo osirete bono obaire ng'anaki obaire moyo natagwatise gento tokorani koluga abo nkeri ng'anaki omumura otari buna akwete physically ekero ogweyatana na korwa ase obogima obo bwa Nyasaye gose okoigwera Nyasaye igo natagwatise nigo okwete kemoika igo bono abanto aba bagokwanirwa gaiga amaene tari buna bakwete physically gose kemobere lakini igo bakwete ase eng'encho obwamate bwaye ama na tata oyo mobegete ase ense eyega nigo bokorete ki nigo bosaregete aya bono ekero ekemo abakwete na kung'ainwa na saitani ekino kitochi korigereria ine amaene abanto aba chinguru nchiri barenge gokora ki barenge koigwera gutunyana nguru kiechi kia togotebigwa ase amarika aya togotebigwa mariko na chinguru chia kerecha chinguru chia obosire ne chinguru koruriria omochakano ntwaroche na chinguru ogochorana nkabere kobwatia oborabu ne chinguru chia Yesu Kristo no borai bwaye gose kobwatia egesunte no borai bori bwa egesunte na egesunte eke no bosiria egesunte eke buna twarigereiri no kogenda keri Nyasaye abwate no moroberi oye bwo botoreka aye toborochi aye goroche kogenda ase ebinto byokwegokia ere omochandokera mwanya bantu obonche ogotwara ebinto bikogenda mamincha no gwancha na Nyasaye ero gwancha kwa monene Nyasaye amagania tata aye gotagete kogenda amagania amang'ao chinchire chinde chionsi chiro mamincha no kogani kwa monene tata na kuko gosira na kuko enda chinchira chiegesunte lakini ogotoreka nkoro gwetera okwegena no buya obonene bwa Nyasaye ase obogima bwaitu amina twamakorora bononga nande chinchire chibere chinguru echi chiagerete aba Efesa aba bakarorekana ng'a mbari bakwete ng'a ne chinguru chirororo ibere tware gotebigwa ng'a chinguru chintang'ani ng'a ne ebinto biense eye kero gwatwarire ebinto biense omanyete obogima bwa ense eye aye okwegokia otamanyete ng'a kende nkero okorwa ensemo aye okwete kiagera tobwate Kristo ime yao lakini ekero obwate Kristo ime yao iga akorusia okogani koria obwate kwa ebinto biense eye gwatwara okogani kwa ebinto bia igoro nabo togotebigwa ase Abafilipi ng'aki ng'a into base kogania ebinto biense eye toganie ebinto bia igoro ntoganie ebinto biense eye ng'a bono ekero toganete ebinto biense eye tobwate etama buna eye totagete ebinto biense eye totagete tobisanye kabisa tobibeke totware ebinto ebinganya na amari totware amari amange yaani totware onye na echinguru totware chinguru chichietoro abanto batori bateba intu ni intu bari bari tobwate chinguru ng'a echi na chinguru echimo chikogera twarorekana ng'a tokorete ki etokwete kiagera Kristo atari ime yaitu chinguru chinde chia kabere inchiri chigochochebwa na saitani chiri saitani omanyene oyu twagotebigwa ng'a nere prince yense the prince of the power of the air ng'a nere ng'a kibo torarokia prince gose omorai weimokererete igo nabo igo ng'a bono omogambi oyo okogamba igoro ase embeo
na inyoreri engaki eyemekara Danieli arenge gosaba Danieli agasaba omomalaika yaani era agasaba omanyete agasaba gofasi matuka amange omomalaika agatumwa akamagocha akamatebi ng'aki ng'omaete aye omwancho Nyasaye buna gwachagete gosaba ng'anche omanyete richibu riarwetu ngatumu lakini narwanire esegi enene igora ase embeo nki arenge korwania chinguru chie prince eye ekogamba igora ase embeo nere twatebiwu bono chinguru echi oyu ore Saitani chinguru echi ni chinguru chia kabere chikogera abaefeso bare kororekana ng'aki ng'abakwete ng'a bono ng'a to an extent anya tobwati Yesu naye nabokwete chinguru echi chikogamberete igokwete. Amina. Amina. Igo twarorire na mono actually omwana omomura omoria bobeke bungu kenaba tali Luka 19 Luka 15 uchakire kengo kia 11. Igo bono twarorire ng'a ekere kemo abakwete na kung'ainwa na Saitani natagwati abantu abakwete gusekero bako ekero utari amona nobwamate gusukumo igwera Nyasaye nigo gotunyana chingenjo chango cha Saitani gusukumo igwera ngo kumwigwera Saitani na Saitani nere obekire egekongo gose obekire obomanyi bwaye gose obong'aineri bwaye ense eye gekogera ntumaete ng'a amaene riri buna twasalete ari ase omogondo bwa Edeni none ekero Ayubu ekero abana ba Nyasaye bagosangerekana amo Saitani ere nkororekana akare Nyasaye gakare komobori ngai bona aye okare koru okare okoraki okare korwa amatene nabo kunya okoraki kunya gonchuka nense kunya gutaratara kunya kung'anya ngona bamaete ng'a ene territory yane gobono nyakisote abung'ana ki bari bono bakweta amaene nabo Saitani yatirinirie ebikonge ebi no bira ase ense yega no bire lakini ende amaene nkoring'ana ki nkochikorie tore Yesu Kristo obuyobo ekera achite kayora Yesu Kristo nokitote abung'a Yesu Kristo nakoreta ki nachite agataboria gosaga tokonya kurwaria ase twabwane tokoraki ase twabwane togosira ine gento kiekere anyarete kagokora erinda akanyara gakobua omobiso oyo Saitani ase ense yega yabono bunire mbega otwarore gento getang'ani kegosiba abantu aba batari kwigwera Nyasaye na namachikang'o a Saitani gose Saitani obekire emeng'uso ao ase ense yega naende gento kende gia kabere tutetorigererie ni twasirete ase okogania gwaito egento keri kere ime yaito ebinto ebimanyete buna togosoma igo no birabwo ase abebeso ibere kebungu ekemo gia kabere mpaka ekia gatato bono twaikire ekebungu gia karenga kia gatato ekogera ekebungu egetang'ani egia kabere nigo gekworokia ng'a igo tware koigwera Saitani naende mono nigo tware koigwera ching'encho chiense iga ching'encho chiense iga ng'ochirosirie Saitani onyare gakoraki kagochibeka erinde chinyachi koba omong'uso ao chibe buna nebitango biranyare bigototanga ntonyara tokoigwera ng'o tokoigwera Nyasaye naende mono bono naende ekebungu kia gatato nigo kiagototebia ng'a ekiagotosiba ase amakweri aya gose ogotaigwana na Nyasaye nokogani gwaito okobe korarai korase ebirengereri biaito ine abarimu ebirengereri ebekero ekero omwana akoiborwa nigo totebia ng'a omwana oyo ekero akoiborwa na omwana omoke otamanyeti mange na omwana oyo niga akwegeriwa ine bono naki okogania oku gokobeka ume ya omwana ekero omwana otamanyeti innocent tocha twateba gaki omwana otamanyete mange gaki nki bamoitera tamanyete ng'anaki tamanyete naki bono okogania oku okobere nkegocha kwaba ime ya omonto ekogera ntomanyete ng'a gocha gokina buna nainche nakinire iga okogani nakinire goetera ase ki ase gose naegeriwa ase enchera yamo gose eyende naende mono okogania oku kwamagokora ki kwarwera oro bono abari motete monyegeria okogania oku okobe kore ase ebirengereri bia abanto ngai gokorwa chinguru nchire chiaime chinguru nchire chiake monto ero omonyene muna aye obwate obotonu aye omonyene bwa omobere ogo oganeti aye otwara amaya mpaka oragani bakachinda mwamuchiacha toganeti onde agenderera aye ogenderera aibweka igo bono echi chikorukorume aye omonyene Saitani atarachigosoa ime nobwate chinguru chiao korachianchere omanyete nogochiaribaga naye ogochiariba korachianchere echigokoretera ogweancha okogania emaya ase aye bweka amabasa oyo onde kwagani bakagiareta obotonu bwa ebibe ebibe nomanya mbirororo igo obogima bwoyochorire gosira omoerio nigo ogoichania goetera ogokorigwa ekina na omotongi bwense igo bono otarachi goikera abwo nobwate omobere ogo buna ogokora chinguru na omong'uso na obotonu obotonu bwa ekemobere yes bono
bona ndi twaroranga vire chambaro matana ro bado Yeba. noare buna tete nga bona kuunganya gwateba ole bosi ole ba yani agwetana ona gwetana na uno rio tabwati direction nabo igo okoriyo yata gitamu bwate egera musibe twama gotebi gubono Paulo ngukurira karaba Efeso akare ko batebi nga barabwo enecha yabo obaringe bari bobwenete guserigo bobwenerete gukwa nkigeko gerako batenga barabwo baringe bobwenerete konyorinda mwamu ya Nyasaye bobwenerete konyorinda mwamu ya Nyasaye kero soma Barumi sana emo 23 mwalimu tosomera ngiyago totebi Abarumi sana emo 23 Okay, isana emo 23 egoteba ng'a kurinde isana emo 23 na bitatu na kiang'ere yebibe na makweli kurinde kewa kia Nyasaye n'obugima bwa kana kare ase Kristo Yesu omonene oito nabo igo ngabono ririo tamaiti Yesu Kristo ayene igoko invite igokorangeri enda mwamu ya Nyasaye yugo tase ase bantuki bari batamwegeneti Kristo bari batamomanyeti Kristo enda mwamu ya Nyasaye igekobachera ngabono twamagotebi gunga intwe ririkonye tutaregena tutabwate kwegena ase Kristo ngaboni engerie na batu abene tutayenyo sure ebwenete eriki erama kweli lakini ekero tuli ya Yesu Kristo enda mwamu ya Nyasaye ya rurororo kera ngoye bugoiri Yesu Kristo yebugoiri ali ase omusaraba inga iko bono ntunda mwami ya Nyasaye te yase tole kiagera Nyasaye liri arorire nga umuntu edi Satani achirgo twakiusi mbara kera twasoma Ufunuo na baba nga Satani ere gasi aye Gwatoswera. akoendo na gotosoera matenga ngomanye tubona ng'enire tigoro oyombara noyone mboro manye tubone gwetukorama na gwetukogamba nyarebe tamaitinga ngwache tokangama lakini bonere igako go claim bono tugochikurigerera twamanya kororanga ekero twachira ase Nyasaye twachire twangamire ng'enda mwamwe yegokoraki giekoruororo ng'abono riri Satani agochikotosoera Nyasaye arakorigereria karakori ng'akorora omwana wa Yesu Kristo tari korora bibiri byaito kiagara Yesu Kristo obibogoiri obirusirie ase tore enda mwamu yari gocha gotochera ereta amakweri ase tore bono twatwarire obogima bwa kare na kare gwetera ase Yesu Kristo amina igo mbuya mono gotwarorire ekirenge kenene kiegotoita nane mono twache twinyoriwu ng'a omobisa omonene tobwente kurwania n'omobisa oroi before twikere birecha omobisa omonene nincho omonyene obonche igo amaene Shetani etari mang'ana ense yobekire kongo lakini na intuli swali ndiri ng'ana ki ine ninki tokorageria ebirengereri byaito gose inki tokorigereria ase kero Nyasaye gwanchire rituke ria rero ine ngaingwe nkwenyorande chinga kinyingi maete demo kunya ku gekogera marika batenga by beholding you become aso korigereria ni gogwonchoreria igo bono ga Shetani obeire nero murai na endo nero gokoraki ogendrete gotwotorana nero ogendrete kunya gotubekera akiagera no turi asense ye yae na nemo ntuga igatari seito na baiti tore ikinto maete korwa samariko na nemo twate bubyale boito ngaibore ni gorobore lakini rende gwetera sobuyo bwa Nyasaye bono ki kinto turigereria ngana ki ine Yesu Kristo na achite ase ense yega nekera acha ase ense yega na babogoretie omobere oyone mobere oyo bwokogani obotonu obwense eye lakini gotorochie egente kemo Yesu Kristo anyarete kagokora nokonyara koigwera ogochika kwang'o gwa tata oye negento kende gia kabere chira chiang'o chia tata oye inkina keba ere niga anyarete gakwebeka maete okonoko nabo togotebu ng'a omwegeni nabe moyo gwetera ase okwegena gosomo Kristo nabe moyo gwetera ase okwegena okay igo twatebi egento gioka kiranyara kegotokonya ase obogima obo nokwegena oko Yesu Kristo enchira atworogetie aga namuna totebi guna Paulo yase gitabu kia Abaebrania 12 ebingo bia kabere ng'a tunya tokorigereria omochaki n'omwekirani gwokwegena gwaito ase ng'encho eng'eri eria abekire tumutu yaye akanyara gakoremereria obosoku nyoene emechande yonsi nyora akaenda bakasa omosalaba lakini bono iga niga isaranstarai ensemo yokoboko kwae gwa tata gwokorio ari arai ari igoro na intu noto bwenete abo na intu bono ngito gosegetu bono rituge ria rero twabeire ase ense iga
tari mang'ana shetani otuonchokananire obeire omong'aini obekabekire bikongo twanyare tumelemewe, yani twabe muna chesika twagure ngore elime. Okay? Tari ase ogwanja kero kende gose kimakusudi egero omwana ngo chiesale ngege sikaria ningoro yakoreki yagure senge nche metego ya shetani noerekera ase. Igo bono omwana okagure mali bono na intuna twagura ase bibe akisenge tutanyare kweboria. Nyasaye otumire omwana wa Yesu Kristo obogoire emebere yaito. Yaite yobo tonu yogo tonu ebinte ebishetani akago tono ni ase ense yega. Lakini ekera atumire omwana wa Yesu Kristo obogoire emebere yaito ekera abogoire emebere yaito akanyara kwegera okwege no konene ime yango ya tatoye ase gokora ebintu birenga ebintu bibere ekemo kiabo ninki okoibira ogochika kwa Nyasaye na gukora ki na kuigwera chira cha Nyasaye inki na keba abo no kibona Yesu Kristo oyo anyarga ko tokumwimokerera igoro na komotogia ase ngenchi yaki ogweneire ase ngenchi yaki oanchirwe nango na tatoye onande okorire eganga elia tobwene tokokora na mwanya bantu igo bano borongo betokubarirwa ime ya Kristo ekero lyoka bareki turamuitabirana maitu mwana chesi kana bali gwanche ngori eri ale komokonya kurwe ngori erime tayo bwata gusanyirume abana mbali bali stubborn umwana ale gose abana konyora umwana gochiesa endiva ime endiva ya mache umwana uri ochiko murusi buno umwe buli mwana ochangarara tete okuruma gote mimi ni ache ntige you see maitu ne chesi kana na bwate okubwoku okoraki kukoteba muna ya nche engori ya nyenyire mono chitinyo taiti anyirusana ni gakoreki tigare mali gakina into bano twairwo obuyobo twateba ng'a bono obo moyo boito gosobogima boito nigo borarai ime ya Kristo bono na semeni tochikorigeria ng'a bono twabokigwe kogenda igoro na kuimukirirwa igoro na Kristo inkyo mwalimu kwaro chabwa ina statement form ase ng'ane ya moiga twatebi gunga mbara Yesu Kristo buna gwakoriri goteba gwatanga Yesu Kristo na chitensi agakwa agatindekwa akabokiwa abana nde kubokiwa kokwaya akaimukiriri gugo bono tokare gotebi gubono nabo Paulo akare gotebia aba Efeso ekaro soma ibire isana emo paka isana ibire twama korora bono igakare ukurira aba Efeso okobatebi ngomanyite Yesu Kristo na chita agakwa agatindekwa akabokiwa akemukereri gugoro agakaransaria sokoboko gukorio gwatatoye bona ekarakansia ria sokoboko gukorio gwatatoye intwe manyete titwarengo ekaro yesa kwete miaka tere tia miaka chiri bubere ntwarengo bona ng'aki tokoba ng'aki togotwara ensemo ase ogokuoko kwaye na kubokiwa togochikorigere twamakorora bono ng'a yesa ekarachete ogokuoko kwaye na bokoroko gare okubokiwa kwaye na bokoroko gare naende nabo nonyochete agacha after baba Abrahamu mbara barengo okorokare agacha lakini Yesu Kristo tawatebia katosoma Revelation okumanuka ng'a Yesu Kristo nere Emmanuel yengondi yaitetwe korwa oboroso bwenseye butarabekwa ng'ego bono okero oboroso bwense bokobekwa Abrahamu nare tare ngororo nonya nanda munawa abatongira afite oboroso bwensi bobekire ng'ego bono ng'aki bono ogokuoko kwa Yesu korakore kobaikere twamagota bigobono ogokuoko nokoboki nogokaransi gwari igoro intwe abakristo no tolimi naende tari intwe tweka bono iga korwa omochakano bonsi bari bamwegenete igo barase omoroberi oyo kiagera omoroberi oyo oro omogare ogokuna ekiara ase ekiare korwa ekiare egetang'ani paka ekiomwari ekero ka Yesu Kristo agocha bonsi pino baraiga ng'a bono inche naye bari twabera abegenwa no tore ama na Kristo ase ogokukwaye ase okoboki okukwaye na ase ogokaransi gwari twensi no toirire togakaransi gworo no physically lakini ekero tore ase Kristo imi twensi no twairiru twakaransi wororo igombi yanga togendere komwegena kiagera twensi no tore ime yaye ase omoroberi oyo bogotore amina igo tokundekeraniria mono monene tata gwetera okwegena etoramo ekemo ng'a naende ekero Kristo agokwa na kobokiwa ngento kiakorire obwire gento ki obwire ebibe ng'a ekero abwire ebibe tori ime yaye twabwire gose ntorabo twabwire twensi gotobwete ebibe ng'a ekero tona gosa ebibe ime ntotamaiti ng'a twabera ababwi igoro ya ebibe igo abaminto bia mono ase eng'encho amang'ana ayo amaene
na Paulo ekera ari kurikira omomura omoke okuruku Timotheo kete nsome gitabu gia Timotheo ya kabere ekebunge ekemo faz orochire ruae rwa 7 Timotheo ya kabere ekebunge ekemo orochire ruae rwa 7 ekiagera Nyasaye tatweti omoika bw'obwoba kurende oyo bwe chinguru na obwanchani na oyo bw'okwerenga into abanyene. Amen. Igo kero Yesu Kristo anyareka gotoboria nandi twabeire emeyaye inyorekera kogenda igoro nkuriera ari abarokigwa baye abarokigwa bono mbarabyaba mbali bakomutunyana incha asendo yo mobo na saba ali mubaito na ebo igo mutegere gusomorigereria asoro yo mobo ngona banyareka gototebia ali ase Yohana 16 nga amaene konda agende nimbatumire omokonyi no omokonyi oyo bono twatebi guno moiko omocheno urakoreki urache na bono twatebi ubona ase Timotheo Paul ngo inyore akare musawo moke Timotheo ngana ki omoiko oyo twairwe tali omoika bobwoba no moiko twairwe tali omoika utali naki utali ne chinguru no moiko ori naki ne chinguru inata words igo bwete ebibe nturamo yani omoiko iganga yano gotokonya tunya tokoba bona Yesu Kristo ekeralinga sensega ebintu miringa bya makonyete no boigweri amonaki no moiko mochenu ekogera kero enda ase gitabu kia Matayo inye orocherwa ayo rotanga ni kwendera ni yote angana ki Nyasaye gakuragwa no moiko mochenu akagenda arai aseroro so meaning therefore Yesu Kristo ni gabwate ebintu bere akina intwe onye tutagete tunya tokubwabo na soro gendoro kiagara Yesu Kristo tobwereire na namana torokirie nchira neye otoire na intwe ebintu birenga ebintu bibere ekemo kiabo no kuigura ogochika kwa Nyasaye ne chira chiae ngento kende ya kabere no gotwara omoika omochenu ganga yae no gotokonya tunya tokubwa chinguru chaki chiomo bebirecha kiagara sense tomete ne chinguru chiomo bebirecha bikoletaki chitunchukana na namana no twatebiunga omoiko oyo ni igore naki no bwanchani igasta yora ikyotebi na kyomo Nyasaye maetiti ino maeto bwanchani buli Nyasaye bona iga onye koru no moiko Nyasaye maene bwanchani no ere sema ya ekemo kiabo na namono iyo tukende twatebiunga abungiringana ki nga omoiko ni gotokonya tunya tokwerenga into abanyene ibintu ebyakorekana iga na namono nchitima itina kibya byabete lakini nigo totebunga omoiko Nyasaye kende gyonsi okora ase obugimo boiga amaene ni ukunyara ko okoraki ko kwerenga yani egesongo yaro ntenga it has a sound mind yani okora kurwa ase birengere libya imeko maetenga egenteke nakora nigo kyabona tekora nganaki enchire nakorire tali okora ochuko kwerengera lingorote lakini ninche narenge boli yaya omoiko Nyasaye bono otwenekeirie ebintu bitatu obwante gotwikirania story ekemo kiabo no moika utabwati obwoba bona ase gento kieke maeta sense iga bono igoba ayo isukubwati chinchira cha Nyasaye bina chira asamali kama chenu abantu nabo barakoroka mali etamange sana lakini ase ngenchi omoiko oyo iga no konyete Yesu Kristo nyorekero baratete komuruani bakomoteba tata yene kerecha sijui oko kuraguna kerecha sijui oko kore bikode ebine gwetera singuru chiebirecha amaramu wa yose lakini Yesu Kristo tachiete okaraki tachiete koba no bwoba inato gwatsi na into moiko ekero twairwe na ekero toguchikwegia amangana Yesu Kristo atwegeirie asamariko nonyara kogotenera ekene kelina gwakenyorire na namono omoiko oyo ngokonyore onyare okubwa chinguru chaki chabirecha nigore chinguru kiagara ntwaro chekero Yesu Kristo imogere tuoro nigae tukubwa once na kere kemege kabikwa samagurango asamagurae so nae boigo kwairwo moiko oyo onyara kokoraki okubwa chinguru echi chioma chia shetani anyara gotega asensega nigento kendi kia gatatu moiko oyo tokomacha kobanaki no bwanchani nigento kendi gia kane tigo moiko oyo tokomacha kobanaki no kwerenga intwe abanyene meta abantu bandi batengwe kugena ninki nenkoro lakini ko chikoriere chichi bikoro byae bono tebaga ki enkori bona ngairendere yakagera ekasoro so meaning therefore omoiko ngokonyora amangana ayo gukwana na alio menyerete byabanganaki ebibwataine gusebiramo Amina. Igoterete yora ateba ngano omenyete Kristo nye bikoro byao bire bingao igoto atenga omenyete Kristo engoro yao ime ekero omomaete engoro yao ime igakorekana siku amina inere ganga yo moiko oyo Ibono. Ono tua swali somo. Ikolinde. Tuatebi bunga bono tosesenirie
ase obuya bwaye. Yes. Obuya bwaye. Baseseniwe kare na kare ase obuya bwaye. Kibono togoseseniwe kare na kare ase eng'encho ya obuya. Obuya bwa Nyasaye ng'a kibono bore bokogera tuseseniwe kare na kare. Nariko ntosome ekebunge ekemo. Abaefeso eyemo 3:4. Buno mwalimu abona koigora. Eyemo 3. Naini. Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo atogigwe ere oyo tosemereti ase Kristo no gosesenigwa gwonsi kwomoika ase aria igoro. Atochorete verse 4 buna atochorete ase are ritang'ani ense etarabekwa oboroso erinde tobe abachenu totari na komocha ase obosio bwaye. Amina. Ing'a igo bono buna ense ekobekwa oboroso intwe twachorirwe kare. Ine Nyasaye iga abwate baria achorire amanyete ng'a bono Damaris namachorire, Edwin namachorire, Rose namwangi nabo Nyasaye arego ndimorengeretie abarimu nabwate favorism ng'aki Nyasaye oyo are obuya bwaye ng'aki bore ng'aki numoroche. Obuya bwa omonene mbobwati kerengo mbobwati gepimo naende mbobwati moerio na onde bwensi igariganiri ase obuya obo onde bwensi igariganiri onde ora ase koigora enkoro yaye ngose ebukuega tutaina onde ora inchege Yesu Kristo agotana ate nini gesieri agokongonta onde ora igore nasoe naende nadaini naragire namone. Amina. Yani obuya obwo omonene boigogete onde bwensi mbobwati gepimo naende gochimotu na gochimaega eborerioka emana korwa yatataina muna imogete na kogenda ase abogetigwe na kogenda goikaransa ase amona tata ase okoboko kwae gwokorio obuya obo bwaye bogendererete endete na gotoumorera rioka gepimo getari naende tabwati bari baye bachorete na nabo ababoka ninche naye Rose tweka aigorete nkorende yonsi igogete komwarigania ere gagocha na komenya monere igo kebunge gia kane gegotumanurira biyang'ana ki umoroberio o Nyasaye na amaseseni aya anyareka goikera kero yo moito nyora oboroso bwense botarakora ki inata words nyonde bwense atarakora ki ataratongwa asense inata words eganga ya Nyasaye kero yo moito ole gotoka asense ega amaseseni na yang'arenge na yaye gobono ki gitotebung'ana ki ega akitari mang'ana ototongira ari ase Eden ototeiro moikoye lakini gwetera ase chinguru echi nando seng'enchu bwanchani bwayo obonge tugasaria etari mang'ano moikoyo togenda tokwayana lakini nande togokorera shetani emere muri bantu bwankorera Nyasaye twamutamire lakini ototigire tari mang'ana nano kieke bana totomeire Yesu Kristo gwetera bona Yesu Kristo anyareka gotusenia atuiranie aria ase twabwana takoba oboigweri bwangu bokumoigwera tata na komenya obugima bubwikiranu n'obugima ubutamba sense eyega ng'a bono obuya obo bwaye igobora obuya bw'ebiro byonsi. Yes. Obuya borambarete korwa omochakano mpaka naende gochia omweri obo nabwo obuya bwa Nyasaye naende nkonyori gotwarenge ng'a twaboriwe gatosoma Abaefeso 2:9 mpaka 10 togotabi ng'a etotorire ase eng'encho yake etotori goeta ase obuya goetera ase ki ase okwegena ng'a igo bono egasi yaito intwe ng'a intwe abwate enkoru buna twasoma ekesi keria egetang'ani gia Jesu agwete enkorimera kina atabwati inchera ende yonsi yogwekonya na intwe nabo egotwarenge ogosaba ebi bikoroku intwe amanyete togasoa rahisi lakini kwerusia ebibe ime intwe amanyete inchera ki togotumia egere torwase ebibe ebime ng'a intwe abwate ense emende omonto abaise goteba ng'aki mate inche na omuya mono naki akogera omanyete ntoregete mate inche mbwate ebikorwa ebiya ngokonya bari batari kwenyana omanyete naki akogera ntoregete yaya ekinge egotaba obogima bwa kare na kare ng'a egento kerata nokwegena ng'aki ng'a Yesu nachete agakwa akareta enchera yokorwa ase ebibe ime yogosoka korwa ase ebibe ime ng'a goetera ase Yesu Kristo n'obuya obo bwa Nyasaye bore ase ebiro byonsi naki akogera tokoroka boneka ng'aki etora abana ba Nyasaye etorabegenia naende ekogera tobwate ogosemeria ng'aki ekero Yesu agocha goika tosoa ase oboruti bori bwaye kiagera tori ime yaye. Amina. Igo egento twamanyire abo nkering'ana ki igo Nyasaye nababwate amaseseni aya ase kero yo moito naende mono eganga ya Nyasaye nering'ana ki amaene gatobegete ase ense ega ndinyare tokomenya n'obogima bwogokora ki obogima bobwoigweri gochia ase amachiko aye na chira chiang'o chira chiaye
na nerakire ndase ng'encho omwana nere mwana wa yokuruku Lucifer Setani kiagera no mwana we akanyaraga kumwengereria ataka kurwana ali goro bakarwana actually bona Setani ochire nenda mwamu yekeriria nera tete kutotenganisha nango no bwanchani bwa Nyasaye nyora Setani aruma tabwati bono tabwati kende tabwati kiaye yakwera usalirie na namono muna bono mete nguchana rabe kumubwika nombia nyone chifamily chito ase tokine ta Bible asto tokobana Bible umwana to goikaso chagote abono mete tata nanchira bonko batata ya oyi no mufano muyo mwalimu umwana ta goikasa chagote anga bona nanchira bonko batata tata bono karakira bono ya ninyarikane nyoni ngeguri bagerio tinkonyara bono ki Shetani anyariteka ese ngencho bonche boli bwae bwaime bugendete gutuchanda no kirende anyariteka kuimukera tata oyegoro yo mubombete lakini akasalia na Nyasaye bono linda ase ngenchanya ataite gotworoki ng'ana ki Shetani tabwate tale kunyara gente kale gusaba tale kunyara no kike turu chinga agendete guturwania na namono gakito baisa kuirana no bokora bwaye ni tunyata okoraki tunyara tugusira kiagerera bono gusirare na namono niga atigire eri nanyara gakogoro kyububu bwaye ng'ekerenga kiria tegete amu nanchira bonko batata aso muchioyo tali kerenga kiye kiarenge wanekente kiomaeri ng'abono gochichoko kwa Yesu Kristo komenya kati yaitu Yesu niga muorogeti Nyasaye gochi ase mwanya bantu ama n'abamalaika ometena omonto akobunga abamalaika nabarobombaganeti barore ng'anki Yesu agoche kiagera Yesu Nyasaye namenyete nabarabu nero batongete nabo bamuruchi bunare lakini twatebi gobono ngogocha kwaye niga muorogeti gotari mwanya bantu boka lakini ama n'abamalaika bae ama n'abamalaika ng'a nabarobonekero barari igoro omaitenga mwanya bantu nagwete ebaganeti barore ng'aki okogoko kwa mwanya bantu na Yesu gochikobori mwanya bantu nande Satani agatigori free ona koromu ga Yesu ona gutaratara inga ibona agochikokorera ingo moroberio yo manene bugotoreka na barabona obaganyete ng'ekine gente kenene baganyete egera barorenga ng'aki gochikokora gochi ekero ka Yesu arere amina na taka komenta ntwe babuna ekero umoroberi bwo kobori bwogendererete nere bono gagenderete kugasa chinati chia twarenga abana baketu bagatayira na bwata igo bokongu tabasa kubua tabasa kubeka onya no mupira tabeka goli yani tabasa Yesu tabasa gotobo damere tabasa gotobo edwini akika ndo chakiri ne dwini ndo chena nabarabe ko oyo gwanjera mangana Yesu bonere gatarerete chinguru chia na tabasa gotobo tagasa lakini Nyasaye ngo Nyasaye imeroberi yae toigwete ya chakere konya no boroso bwense botarabe igo bono obobui bwaye ande nabuete Yesu ito no mobui no obobui obuire otokonyira kero yo moito oyo mochorire kwebua chinguru chia kerecha sobimo amina igo bono nanchoe abaminto egento ngokorera ko twemanyingi gose nasomera asiritu kia rero nkeringana ki Shetani na aroro na nekera aroro niga gotumeka chinjira chia icho bokora ki gotosiria akirende Yesu Kristo ochire otworo kingana ki amaene oboigweri bwa machika Nyasaye no boigweri bwoko bwechira chia Nyasaye na gotwara omoiko Nyasaye amaene nekerenge kenene ase obugima bwangu bwa kera omonto Nyasaye tokonye kitogenderete konyora ng'amaene ng'ana ki ime ya Kristo no obugima bole na Kristo bona kito ekero tote aba ime ya Kristo no obugima bole ngitomineti igotomineti ng'ana ki keri tutari kunyara gokora ekogera ntuna butunga Cheska I think mo baisa kwebomogana oyo Cheska oli oraire ensaria yani ntware kunyara gokora kende ntwe ata gwaise toganyete tolire mari engoreri mena Cheska ari kolera tukwire mbe ase kweraki egotubwira etwerere tunyata waraki tukwira kindende sengenchi ya Yesu Kristo anyaraka gocha otworo kinando menyire ase obugima oboiga no kike otworo kinga amaene ochiro otorusire kurwa ase obugima omakweri aria yo gotenganisho kati yo obuya bwa Nyasaye na into gosobwa nchani bwa Nyasaye na mwanya bantu bwanyare bokwirana nande ime yango ime ya Yesu Kristo igo Yesu Kristo tubaisa ko motiga obwaterere moigwire na enchire nne yo gokora ayo twarorenga Yesu Kristo tworokirie no kwigwira gochika kwa Nyasaye no kwigwira chira cha Nyasaye na nemono no gotwara ekewa gyaki kyomo ikomo chenu ekewa kyomo ikomo chenu twarorire kirenga kiae no gokonya nya kugotwara chinguru no gokonya nya kugotwara ubwanchani no gokonya na kobaki gokwerenga ayebieka
omonyene korwa ase ebirengereri biao keri okona ase ebirengererio na ebikorwa nigo bibwekaine twikire state ogochaka ng'a nokwegena na enkoro lakini ebikoru ogokora ebinto binde igo oitari omoiko Nyasaye buna twegereri rituko ria rero Nyasaye tokonye gekogera ebikoru nokwegena koria obwate igo bikogenda amo. inche bono nagani gokora iga ng'a mwanya banto buna asirete Nyasaye nachete agesoanani gati egera anyare koba bogo twama gotebiwa bono ng'a mwanya banto oyo ogoiteberana kwabo namo na enchili naende ase amang'ana aya agotoka chinsemo ao ase ebibilia kare niga abanto aba barenge batabwate gosemeria lakini twatebiwa bono abo buna intwe noo tore totabwate gosemeria konde korende bono ntobwate ogosemeria Amina. ogosemeria goito okora ase Yesu Kristo goetera ase obuya bwa Nyasaye. Amina. Tusabe mbuya mono aba monene oito mbuya mono ase eng'encho abaminto abo twategeira ase obwamo mbuya mono ase eng'encho ogendete otworokereria mbuya mono ase eng'encho ya kera ekemo mbuya mono ase eng'encho ogotoma omwana Yesu Kristo koba emboria ya amagima aito amane twanyarete okoriaraizi ng'a goetera Yesu Kristo noboigweri boria abwate ase ore onyore obwate omobere buna oyo one oyo obetire na amang'ana amabe gose okogania okobe gwa ense eye iga era akanyara gakobeka ebirengereri biaye byokorigereria ebieka nyora akaremereria omosalaba oyo orenge bwa ogochaya okonene lakini bono igo nigo torocha onyare kagoisaransa ensemo ya okoboko kwao gwokorio abwo igoro tata mbuya mono ase eng'encho eribaga eriga naende mono mbuya mono ase eng'encho yogotwegeria onsi anyare kane goetera ase chinguru chiao nogosaba goito ase ritaki tomotoria. Amen. Amen. Mbuya mono.